يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي. حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى. Mungkin itu ujian, kan itu pikiran awak itu. Yo, ado lo patang tu mah tarompet. Mangarahnyo ka awak lo, sigi tu macam. Caknyo, balaku kan, eh? Ndak kau tahu urang nan mangecek tu dupah ndak itu? Ha, masuak kalau satu mah.